Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini, anda ad d-nawi kan ɣef ḥric amenzu, temlilit i d-yellan, i d-yettilin akkagi di Sṭif, ifuk uḥric amenzu, s yiwen yiswi ɣer wayeḍ, d yiwen yiswi i d-yewwi Ouattara. Ouattara yebda ukuntur-ines yettali, snat temliliyin yakan yewwi-d iswi-ines amezwaru, ad s-nini tanemmirt, ad tefreḥ s-yes la JSK. Donc, ifuk uḥric amenzu, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Sṭif, dinna di Sṭif, d Ouattara i d-yewwin iswi n la JSK di dqiqa tis 34, akka wen-t-id-nniɣ. Wi d-yekkan deg uḥric-agi amenzu, yekka-d Dduxa, Sidi Ṣaleḥ, mačči xaṭi, surfet-iyi, surfet-iyi, ɣelṭeɣ, ɣelṭeɣ, wid i d-yekkan di 11 i d-ikecmen, Dduxa, Kerrum, Cixi, Ṭaleḥ, Dumbya, Ḥerrag, Buxencuc, Manṣuri, Ben Sayeḥ, Mwaki akked Ouattara. Bien sûr, Ben Sayeḥ d netta i d le capitaine d'équipe, yewwi-d iswi yecbeḥ sɣur Ouattara, yexdeɛ le gardien aɛessas n les buts n Sṭif, s yiwen yiswi yecbeḥ s waṭas. Donc voilà, tettkemmil temlilit d neḍmeɛ, et bien sûr, la deuxième mi-temps, imahat la JSK ad d-tawi kter n waya, ad d-tawi iswi nniḍen, ad d-nuɣal i taggara n temlilit, nenna-yas kan ad nmarki akkagi belli aḥric amenzu, la JSK Sṭif, yiwen yiswi ɣer wayeḍ i tfuk, donc i tfuk la première mi-temps akini. Tura ad nerju la deuxième mi-temps, ncallah, imahat, pourquoi pas, imahat ad d-yawi iswi nniḍen Ouattara. Voilà, mbeɛd ad nuɣal takwit ɣer wayen yeɛnan tilɣuɣa. Ad d-nawi akkit les résultats, nwali le classement n la JSK. Ma terbeḥ la JSK, d ayen ara ɣ-yesferḥen s waṭas. Yiwet n temlilit yesselḥay Ɛabid Carif, donc amfarag neɣ l'arbitre, ɛawnen-t-id Bul Felfel, Ben Ɛmira akked Zwawi. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temlilit akini. Nniɣ-as kan tiyi ad d-ssaliɣ anwa i d-yewwin iswi n Sṭif. Normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, win d-yewwin iswi n Sṭif d Djanit, d winna i yennuɣen d la direction ussan-agi, niqal ad iruḥ, taggara yeqqel-d, yewwi-d iswi-ines di dqiqa tis 27. Malheureusement, nwala-t diɣenni iɛerri iman-is akkit, ur neẓra acu ɣef ixeddmen kra n les joueurs akkenni. Normalement, c'est un avertissement ara s-fken ɣef wayenni. Imi ara d-yawi yiwen le but, ad iɛerri iman-is. D leɛǧayeb, zik imdanen ttṣeḍḥin ad xedmen akkenni, tura yeqqel mucaɛ, xdem akkenni, ulac fell-as. Donc, d Djanit i d-yewwin iswi n Sṭif di dqiqa tis 27, Ouattara yerra-yas-id di dqiqa tis 34. Voilà, ma tebɣam kan win d-fkeɣ les résultats n les matchs iɛeddan, Lemdeyya texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ zdat n Magra sin yiswiyen ɣer yiwen, Lwidad n Tlemsan d Rulizan xedment ulac ar ulac, Nnehd terbeḥ deg wakal-is zdat n Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer yiwen, Larebɛa terbeḥ l'USMA sin yiswiyen ɣer ulac, c'est bon ayaki pour la JSK, bien sûr. Lparadou akked Lmuludya Wehran xedment ulac ar ulac. Constantine CSC ad d-tili azekka, azekka tameddit. Ma d timlilit la JS Saoura akked Biskra ad d-tili ass n 9 meɣres akini zdat-neɣ, c'est un match retard, reporté. Umbeɛd timlilit tis 20 ara d-tili temlilit akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan. Donc, voilà, tfuk temlilit, aḥric amezwaru n temlilit, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akk d Sṭif. Ad d-mlilet deg uḥric wis sin, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.